Ah, suɓal ko yewtaala mi hattete. Depuis hanki miɗo wondi e muusu reedu am mi sella. Hay ñaametee ma mi memaali, mi joɗɗo ka yi'i ka. Sa uccike an en haɓay. Mawɗo yaara. Sa faale mawɗo, mawɗo mbeewa. Mi yewtu ɗum. Sa jaɓi ko ɓe acci ma ɗum accan ɗon. Min hay si ɗon acci la min ko moodi. Si a nanoyi, si a nanoyi albala ko yaasi ara hewtini lan ɗum. Mi wondiri e dunduru an ɗum en haɓay ko en weltata aduna. Nelaaɗo no daali goɗɗo duwaaka taƴaade moodi mum. Mi inni, ka selam. Kam selu ma ɗon selam. Ɓay tun ka waɗo zina. Hay deɓuɗa ɗo mi ñaamata. Ay, itte si ko wota fi suumaye. Yaw defana kumi jonjo. Min e Tamba min heɓay ko min ñaama. Si Allah wulal, si ɓeɗo Allah no wurni men, min ñaamay. Nani? Yewte ɗum ɗon tun. Sina selam, nani? Sa yonon e Tamba on, selay no Tamba. Ɓay la andi suumayeeje ɗiɗi ɗi mi maandi. Selda yimɓe am ɓe, selda yimɓe am ɓe. On hooraali yimɓe ɓe ngari no wolande lan ɗo yaade jooɗo ka kafewal ñaama. Min. Onon e Tamba. Min. Si tawi mi wolani on fii suumaye hikka kadi. Mi alta ɗum. Ay. Ɗum mi inni. Ade puupa kuji mi deesidi mi paɗotaako ma, kono mi paɗoto ma ɗo. Mi paɗoto ma. Aden dugulayagal ma ngal. E herti jiwal ngal, ko hombo yewta ma ñam fii suumaye, a tuggindita e gooto ka men ɗo. Ay. Hombo yewta ma ɗum? Sina penaale ɗi rondiɗa. Jooni haa mi yiya e paya ɗum sunna kadi mi saggine ɗo. Mi ronka ma defude, waɗa ma bouillon. Waay. Is kullil. Hay no wullirta no welta. Hay no wuli, hay hito debbo wala. Hito gorko marɗa. Is kanaro, kana tagudu. Immo ɗon. Yaade ka Tamba. Tooñunooɓe, tooñanooɓe yiiday ton. Ɗo si suumaye ari, ɗo si suumaye ari. Ɓay Alla jaɓata mi ana ɗo. Ere, kono ɗum ko Sonko ɗo kadi bindi ɗo na. Hey, Alla ngon nga o ɗaanotaako. Hey, ko waɗi kon fow mo suti. Accireni. Ɗo si Alla ne. Accireni. Kono ni ngo Sonko ɗo kay. Accireni. Accireni. On moɓay kawtal ngal e ɓen ka bimbi ɗo. Yo mi yewte piyun gootu. Honɗum? Wo, ko satti wo, ko satti. Ko yedduɗaa Alla wo, wota jaɓu tooñe. Ɓe wi'i, reenoɗen tooñugol keefeero sakko toro Alla e dow maaɗa. Fii kala ko keefeero, so torike Alla e dow maaɗa, Alla nangitirte ñande janngo. Sabu ko tooñe. Ɗum ɗon fof ko fii honno? E mawɗo yaare e Tamba, ɓe arii hersingol lan ka diiwal ɗo. Miɗo tanƴini e miɗo sikki, an kadi hiɗa tawti ɓe. Hiɗa sikkude ko goonga. Ko goonga, ko ɓay men yiiri gite amen ɗen, ko goonga. Ko goonga, men yiiri ɗe gite ɗon, ko goonga. Ko goonga. A anndeede, a anngal anndeede. Ko wallahi billahi tallahi. Ko goonga. Ñande gunndoo laaɓi, ñande goonga kan feeñi, mo kala hettay ko golli. Pellet, mo kala hettay ko golli. Min non o hersiniran ka diiwal ɗo. Mi hersinaali ma. O hersiniran ka diiwal ɗo. Mo kala hettay ko golli. O hersiniran ko diiwal ɗo. Min mi sikkaano ko ni wawɗon, jaa ko ni wawɗon. Ko soki ko mi anndaa honno mi kalfirta on, wallahi. On hersiniran ka diiwal. E min o mon ɗayde ɗo. Kumi jonjo. Mi wondiri e suumaye, mi anndaa fii ɗum fes. On anndaa fii mum ko no waɗi? Si mi fenay to Alla okkora moƴƴere suumaye. La ilaha illallah. Ko wallahi, billahi, tallahi. Debbo mi yanan e makko. E bande kay ɓurti e hutaade. Debbo on o noddan. Huɗoro ɗon fii suumaye kay hoore fenaande. Subhanallahi. Suumaye no mawna ɗum no ka hunduko mo. Accu mi lanna ma yewtude, ko mi faala ma ko yewtude. Min mi yiɗaa e siga nde yewtere ɗo. Min ko mi anndi ko hersiniran ka nder diiwal ɗo. Hannde mi suusta futtude ɗe gite am. Mi fonda e goɗɗo ka nder quartier ɗo. Tellement que hersa, hersa e hersa. No min o hersiniran ka diiwal ɗo. Tawi miɗo jooɗi, miɗo jaarde bimbi subaka, o nani toni na jaarde. Ko hersa woni on jaarinde ka bimbi subaka. Sina Alla sali, Alla hiɗa renti ɗe tooñe ɗo ɗe yani hoore an. Ɗa anndi an tigiri, hiɗa felliti mi anndaa fii mum. Ko wallahi, ko wallahi mi anndaa fii mum. Alla yottano lan. Alla yottano lan. Yottano lan. Ɓe mi alaa doole feno o saa'i ɗo. Yottano lan. Mi acci ko Alla. Mi acci ko Alla. Ɗum non, siɗa faala hoolo, siɗa faala acca ɗon. Ɗum ɗon mi hoolata. Ma ɗum a mooɓa bagage ma on, yalta. Aane. A faami? Min. No mi mooɓa bagage am.